أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان المطرود الهالك الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratul Baqara, simoore nde fii nagge ngen, qissa nagge ngen hino jantaa e muuɗum. Heɗen nana woɓɓe goo no inna Suuratul Baqara, simoore nde fii qissa nagge ngen hino janngee e muuɗum. Yani wonaa simoore nden fow woni e jannude qissa nagge ngen. Bal qissa nagge ngen ko jantaa ɗum seeɗa nii e nder simoore nden. Ko anndanɗaa hoore maa, a janngataa boowe nay fii qissa nagge ngen. A janngataa boowe tati fii qissa nagge ngen. Ko boowe ɗiɗi. Maa boowal e feccere embere hajmu kaamiluure nden. Idan, haray ko yo wi'ire nin. Suuratul Baqarati, simoore nde fii qissa nagge ngen, hino jantaa e nder mu'un, maa hino janngaa e nder mu'un. Bi maanaa qissa nagge ngen no araa jantoreede hen ka nder simoore Al-Baqara. Ɗun ɗoo ko awwalu shay'in. Suuratul Baqara, simoore nden ko madaniyatun, ko madinayankoore, ko Madina nde tellii nde tawi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Simoore no wonira madinayankoore sabu honɗun? Tawde jullu aayaati suwar. Ko ɓuri ɗuuɗude e aayeeje, yani suurawol ngol, jullu aayaati suura, hara ko ɓuri jaalaade, ko ɓuri ɗuuɗude e aayeeje simoore nden ko Madina woni ko jippii, simoore nde wonira madinayankoore sabu ɗun. Tawa ɗun ittintinaa wonde alaa ton aayeeje jippiiɗe Makka, kono ɗen ko fanɗuɗe, ko seeɗaaje nii. Wa kazalik, simooje makkayankooje ɗen kadi ko wi'etee makkiya kon, telliiɗe Makka ado Annabiijo sallam ferude, seenoo Madina. Ɗun kadi no waawi wonde kadi hara simoore nden ko ɓuri ɗuuɗude kon ko makkayankooje, kono hino ton aayeeje ɗe anndanɗaa hoore maa ko Madina tellii. Kono simoore nden ƴettira innde nokkuure nden sabu honɗun? Jaalagol maa ɗuuɗugol maa ɓurtugol aayeeje cipporɗe e nden ɗon nokkuure. Qur'aana fow ko imma makkiya aw madaniya. No mi yewtirno en nii yontere hannde, wonaa mettingol, ko fii no faamora, a yi'ataa e nder Alqur'aan suuratu kaariwol misrayankowol, suuratu kaariwol afganiyankowol, suuratu kaariwol fuutayankowol, suuratu kaariwol maghribiyankowol, suuratu kaariwol jazairiyankowol, suuratu kaariwol faransiyankowol, ɗun alaa e nder Qur'aana, fof ko Makka wal Madina, makkiya wa madaniya. Ko ɗun waɗi no jeyaa ko waɗɗii en enen julɓe ɓen, ihtiramul haramayni sharifayni. Ihtiram haramayni sharifayni. Teddingol meɗen ɗii ɗoo hurumji ɗiɗi, Makka wal Madina. E ɗun woni honɗun? Teddingol Arabie Saoudite. Sabu honɗun? Saudiya, Allah tabaaraka wa taala moƴƴorii e ndin ɗon leydi ko moƴƴoraaki e leydi hay wootiri. Himo ɓurdindina. No wi'irɗen nin naanen, Ayatal Kursi ko kooho Alqur'aana, anndiree non kadi leyɗe aduna Allah ɗen fow, Saudiya ko kooho majje, wonande on ɗon neɗɗo gomɗinɗo Allah tabaaraka wa taala, sabu Makka wal Madina ko e nder Saudiya, nuzulul Qur'an ko baynal Makka wal Madina, ko hakkunde Makka e Madina woni ko Qur'aana jippi, hayatu ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, gurdan Nelaaɗo ɗan ko hakkunde Makka e Madina, sahaaba ɓen ko ɗoo wuurunoo, ko seeɗaaɓe nii e maɓɓe yaltunoo faatoyi yaasi Makka e Madina. Haray si en heɓii oo ɗoo iimaan, yiɗugol ndee ɗoo nokkuure, teddina fii mayre, en waɗii ko haani. Si ɗun woopii kadi, en waɗii ko haanaari. Haray Suuratul Baqara no wi'irɗen non, aayeeje ɗen ko ɗe aayeeje 287 aayewal. Simoore nden no udditira Alif Laam Miim. Alif Laam Miim. Ɗun ɗoo no wi'ee al-huruuf al-muqatta'a, kalfe taƴotine. Allah jantii ɗoo kalfe tati, Alif Laam Miim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wonde mo janngii halfere wootere e Alqur'aana, himo mari darajaaji 10, daraja gooto non ko ko ɓuri aduna e ko woni e dow aduna. Ɓe maaki, "Minnata on non Alif Laam Miimu de ko halfere." Ɓe maaki, "Alif on ko harf, laamu on ko harfu, miimu on ko harfu." Idan ɗoo kalfe tati no ɗoo, si a janngirii nde litta'abbudi, Wonande rewugol Alla, maccinɗinagol Alla, hara naa ɗaɓɓirgol buuɗi, wonaa ɗaɓɓirgol yi'eede e anndeede, kañun kadi janngi. Taa lillaahi wa fillaahi woni ko janngirɗaa, ko fii Alla janngirɗaa, alif maa on no maran maa darajaaji 10, laamu maa on no maran maa darajaaji 10, miimu on kadi no maran maa darajaaji 10, daraja gooto no ɓuri aduna e ko woni hoore aduna, ɗun ɗon a heɓii darajaaji 30, gooto e ɗin 30 ɗon darajaaji ɗin no ɓuri aduna e ko woni hoore aduna. Si tawii a waawi heɓde ɗun ɗoo laaɓi 1000 e nder ñallal, a waawi heɓde ɗun ɗoo laaɓi miliyonji e nder ngurndan, Ceerno, haray haa honto ɗoofuɗaa baraaji, haa honto ɓooguɗaa, haa honto ooɓuɗaa moƴƴere ka Alla tabaaraka wa ta'ala, Alla tan anndi. Ko ɗun waɗi haray al muslimu la yazalu fil khayri, julɗo seerataa himo e nder moƴƴere. Wallahi, amrul mu'min, amrul muslimil mu'mini kulluhu khayr. Fiyaake julɗo gomɗinɗo Alla fow ko moƴƴere tun. Eey, ko ɗun waɗi enen kadi waɗen doyi ka baabu takfiir, heeferɗingol yimɓe ɓen, wattanen haqqil moƴƴa. Taƴanagol yimɓe ɓen moƴƴere, wattanen haqqil moƴƴa, sabu dambude ko ɗun heɓorta kon moƴƴere nden ka Alla hino ɗuuɗi. Muuyanaaɓe ɗun ɓen kadi hino ɗuuɗi. O wi'i, alif laam miim on, yen anndu ɗee ɗoo kalfe ko kalfe taƴaaɗe, taƴotine. Hiɗe waɗaa e awaa'ilu suwar. Nokku goo ko alif laam ra, nokku goo ko hiɗo ngelino ton kadi hawaamiimul Qur'aan. Hawaamiimul Qur'aan ko haamiimje ɗin. Haamiimji ɗin. Ɗin hawaamiimul Qur'aana on kadi no woodi kadi qawaafil Qur'aan, qoof. E ko wayi wa muuɗum kadi no ton, nuun hino ton kadi. Hara ɗum ɗoo fof ko e kalfe ɗe anndanɗaa hoore maa, ko ɗe taƴotine, ɗe anndanɗaa hoore maa heewi e firooɓe Alqur'aana, hino jogitii hoore muuɗum, renti e firugol ɗe. Sabu hiɗa waawi firde woopaa. Si en ndaari Seydina Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, kanko o maaki, "Fi kulli kitaabin sirrun, wa sirrullahi ta'ala fil Qur'ani awailu suwar." Seydina Abu Bakr maaki, kala deftere Alla no mari gundoo e mayre, amma gundooji Alla ɗin ka suura, ka Alqur'aanaare ɗoo, ko fuɗɗoode corteeji ɗin, alif laam miim en, alif laam raa en, ɗum ɗoo ko gundooji Alla, en acciday mo e firugol ngol. Wa qaala Aliyun radiyallahu anhu, "Li kulli kitaabin safwatun, wa safwatu haadhal kitaab huruufu tahajji." Oo ɗoo kadi Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, Seydina Aliya o maaki wonde deftere bee no mari ko Alla suɓi, suuti e mayre, waɗi sera to. O maaki ko suɓaa suutaa kon non e ndee ɗoo Alqur'aanaare ko ɗee kalfe ɗoo. Wa qaala Daawud bun Abi Hind, "Kuntu as'alu Sha'bi an fawaatihi suwar." Oo ɗoo kadi, hay si en naatari janngol Arabu on juutay, Daawudu oo ɗoo kadi geɗal Abi Hind, o wi'i o lanndotono Imaamu Sha'bi, oo ɗoo kadi ko firoowo Qur'aana ko hawni fii udditorɗe corteeji ɗin. O wi'i o maakananno wonde, "Inna li kulli kitaabin sirran wa inna sirral Qur'aani fawaatihu suwar." Deftere bee no mari gundoo, gundooji ndee ɗoo deftere Alqur'aana ko fuɗɗoode corteeji ɗin. "Fa da'ha wa sal amma siwa dhalik." O wi'i, terto ɗum nani yo Daawuda geɗal Hindu, lanndo goɗɗum goo ko wonaa ɗum ɗon. Ɗum ɗon ko gundoo mo Alla waɗi e Qur'aana. Ɗen kalfe ɗon wota gooto naatu e firugol ɗe. Hiɗen gelii non wonde riwaaya goo kadi no woodi, riwaaya mo anndanɗaa hoore maa Ibnu Abbas, himo maaki fii ɗee ɗoo kalfe, kaaf, haa, yaa, ayn, saad. O maaki kaaf on ko minal kaafi, wal haa minal haadi, wal yaa minal hakiim, wal aynu minal aliim, wa saadu minas saadiqi. Wano non o yewtiri kanko Ibnu Abbas, ɗum kadi ino waali baaluudi muuɗum. Oo ɗoo Muhammad Ibnu Kaab, o maakani en wonde haray accugol ɗon ɗaɓɓitugol firo ɗee kalfe ɗoo ɓurata wallinde fondo julɗo on, ko ɗum ɓurata mo kadi pottinde kadi e mortagol unoo. E fii hen ɗum, si oɗa wi'irii nin, alif on ko Allaahu, laamu on ko Latiifu, miimu on ko Majiid, no gasa o hawri e sawaaba inna o woyee. Few. Wi'a laamu on ko honɗum? Ko lam yalid. Miimu on ko honɗum? Ko muhyil mawta. Yani, an kadi wowla, adday pooɗondiral, hay gooto jaɓantaa oya, no gasa on fow on hawrataa e sawaaba. Tawi goɗɗo e mon kadi hawri e sawaaba, haray lunndiiɗo sawaaba on, on ɗon o majji. Ko ɗum waɗi haray accugol ɗon ɗaɓɓitugol firo majje, ko ɗum ɓuri feewude. Hiɗon geli Allah tabaaraka wa taala no wi'i kadi e nder simoore nden, "Zalikal kitaabu la rayba fihi." Ɓe wi'i oo ɗoo zalika, Allah no sappaade. Kono oo ɗoo zalika hiɗon geli. Ɓe wi'i wonde, "Haza ko littaqribi wa zalika littab'idi." Ka luga, si a wi'i haza, haray a sappi ko ngorɗinaa, ko ɓattii. Si a wi'i zalika, haray a sappi ko woɗɗitii, ngorɗinaa. Maanaa ko ngorɗi, woɗɗintinaa. Maanaa haza on ko ɓannirɗum, zalika on ko pottinirɗum ka ishaara, ka jooporde. Kono oo ɗoo Ibnu Kisan, o maaki, "Inna Allaha ta'ala anzala qabla suratil Baqara suwaran kadda bihal mushrikun, summa anzala suratal Baqara, faqala, dhalikal kitabu, ya'ni ma taqaddama al Baqara min as-suwari la shakka fihi." Imamul Kaysan o maaki wonde, Allah tabaaraka wa taala jippiniino corteeji goo ado Suuratul Baqara, ɗum le ko non woniri, simooje no telli ado Suuratul Baqara. Ɗi sattani non shirkooɓe ɓen, tampini ɓe, ɓittini ɓe. Allah tabaaraka wa taala jippini Suuratul Baqara gaa, himo foygintini fii maɓɓe goy ka Baqara gaa. Négociation ji no ka Suuratul Baqara gaa ko heewi. O wi'i ɓe, awa hey ko non, ɗiya corteeji non attiiɗi Baqara, fii Baqara no wondi e négociation ji heewuɗi. Yo waɗe doyi, yo on waɗe doyi, yo on noddire doyi. Awa ɗoo yo on anndu ɗeya corteeji attiiɗi Suuratul Baqara sikke wala e majji, kanji kadi ko ɗi Qur'aana. Nan kanko ko nin o maakiri, o wi'i ishaara on ɗoo wonaa Suuratul Baqara, ko ɗiya corteeji ɗi wonaa Suuratul Baqara, wota gooto sikkito ɗi, hiɗi wayi wa Suuratul Baqara. Ko woni e majji kon kadi ko immorde ka Allah tabaaraka wa taala. Ɗum woni o faamini en wonde Qur'aana wallindiray, aayeeje ɗen e corteeji ɗin jonnindiray hoolaare. Wa non kadi ɓe wi'i, wi'eede zalika on ɗoo, Allahu tabaaraka wa taala, ngol ɗoo ko konngol Imam Qatada e Imam Mujahid, Al-Huseyn, wonde Allah wi'i zalika sabu honɗum? Imamul Bagawi no dolnori ngol ɗoo konngol ka firo makko moƴƴa. Wonde Allah wi'i zalika ko o faandi ɗoo, nde nde jogiɗen ka ɗeri ɗoo, a ƴettay sunna. Ɗee ɗoo hiɗa waawi ɗi fennude, kono yarli hiɗa waawi fennude ma sunna, ma tunnina Alqur'aanaare nden ka lasli mayre ka nde windi ka Lawhil Mahfuz to. Junngo waawataa nde hewtude. Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki e nder hadiise goo ko ayni Lawhil Mahfuz on kon, ko malaykaaɓe guluuje 700. Malaykaaɓe guluuje 700 mo bee kaafa mun kan, hino fota wa ley hakkunde leydi e kammu. Ɓen no darii ɗon ayni Alqur'aanaare nden, "La yamassuhu illa al-mutahharun." A faami, ka firo on aaya ɗon, ɗum ɗoo no jantaa. E wonde kadi, ndee ɗoo Alqur'aanaare fi kitaabin mahfuuzun, fi lawhin mahfuuzun, mahfuuzun, hakaza hufizatil ayat. Ko nin aayeeje ɗe reeniraa, malaykaaɓe guluuje 700 no ayni aayeeje ɗen. Si tawii Allah tabaaraka wa taala wi'i zalika nden ton, haray ko ɗen aayeeje no ɗe waalori ton non, ko ɗum o faandi. Amma ɗee ɗoo goɗɗo no waawi jiiɓitaade e majje, ƴetta ɗeri ɗin seeka, goɗɗo no waawi wi'ude, "Mi tunninii nde," goɗɗo no waawi ƴettude wano mbile e ndure ƴettirta ɗe non ukka ka nder kabine, fii faandorgol noddugol jinnaaji wallitorteeɗi ɗin no anndirɗen non. On gelike. Kono ka nde woni to kan, a waawataa nde meemude, a waawataa nde hewtude. Ko ɗum waɗi hay si nde lannii ka ɗeri ɗoo, hinde heddii ka nde woni ton. Ey, karamokooɓe goo wi'i, zalika on ɗoo Allah sappor non fii hen ɗum. Wonaa Nelaaɗo tigi tigi wonaa sappaneede ɗoo maa gomɗinɓe ɓen, ko ɓen yedduɓe. Ɗum non ɓen yedduɓe Alqur'aana nde alaa e juuɗe maɓɓe, Allah sappori nde nden nde on faalaaka, nden nde on yiɗaa, nden nde on gomɗinaa, nden nde on hoolaaki ɗon, awa sikke woo alaa e mayre. Haala kan no ɗuuɗi e muuɗum, en ɗaɓɓay darorde ngon ɗon senngo. Allah tabaaraka wa taala wi'i, seedee sikke alaa e nder Alqur'aanaare nde, ko nde hudan lil muttaqin. Wi'eede non wonde ko nde hudan lil muttaqin, Imaamul Bagawi maaki, al huda ma yahtadi bihi al insanu. Fii no faamiren tun, o maaki ka tafsiru makko, ko wi'etee peewal, ko kon ko neɗɗo tindinorta laawol peewal, faade ka Allah tabaaraka wa taala. Wi'eede lil muttaqina on ɗoo, ay lil mu'minina. Hakkunde iimaanu e taqwa ko piiji ɗiɗi ɗi anndanɗaa hoore maa ɗi waɗindiranay ta'aawunu, ɗi wallindiray, ko ɗi complément. A waawataa wonde taqi hara naa a mu'min. A wonataa huloowo Allah tawa naa a gomɗinɗo, a wontaa gomɗinɗo naa a huloowo Allah. Ɗii ɗiɗi yaaday, Ko ɗum waɗi Allah tabaraka wa taala heewi wi'ude taqi, taa ko faandi ko mu'min. Heewi ko o wi'ata mu'min, taa ko faandi ko taqi. O wi'a imaanu, taa ko taqwa o faandi. O wi'a taqwa, tawa wonde ko imaanu woni ko faandi. Ɗum ɗo no ari e konnguɗi firooɓe ɓen e karamokooɓe ɓen ko heewi. Si en ndaari deftere Imam Ahmad bun Hanbal, wi'etee nden Kitaabul Iman, wallahi mo yewta sifa ɗii ɗoo yewtereeji ton, haray ɗi laaɓi poyi. Ko honno waawata sennindirde hakkunde imaanu e islaamu e taqwa? Ey, wonde haray hiɗi ari seedugol, wonde kadi haray hiɗi ari wonugol huunde wootere, ko ɗum ɗaa jonnata ɗum ɗaa. A heɓataa imaanu haa heɓaa islaam, a heɓataa taqwa haa heɓaa imaanu. Izan ɗii ɗoo ɗi wallindiray, insha Allahu. A waawataa kadi wonde jon imaanu, a wonaali huloowo Allah, sabu ko hoolagol ko haanaa hooleede ko wi'etee gomɗinal. Ɗum non ko honɗum puusata neɗɗo on hoolagol ko haanaa hooleede kon? Ko hulugol Allah tabaraka wa ta'ala. O wi'i ko nde hudan lil muttaqin. O wi'i honɓe woni ɓee ɗoo muttaqiina en? Ko gomɗinayɓe ko wirnii kon, e ɓe ñinna julde nden, ɓe okkora e yoga kon ko Allah tabaraka wa ta'ala arsiki ɓe. Haray ɗoo ko balansi imaanu woni ko Allah jonni en ɗoo piiji tati. Aran ɗum ko hoolagol ko wirnii, ɗimmun ɗum ko ñiiɓugol e julde nden, tammun ɗum ko okkugol ngol dokkal. Ɗii ɗoo ko ɗi sifaaji ɗi Allah tabaraka wa ta'ala sifori gomɗinɓe ɓen. O takki ɗon honɗum? O wi'i ɓen kadi hiɓe gomɗina ndee ɗoo deftere e defte attiiɗe ɗen. Haray ɓee ɗoo Allah tabaraka wa ta'ala wi'i humul muflihuna, ko ɓee ɗoo woni malnaaɓe ɓen, ko ɓee woni malaaɓe ɓen. Haray ko ɗoo fiinande men nden darii, insha Allah. Miɗo addude audio ko wi'etee kon Tafsirul Mufradat on ka juuta, insha Allah.